Inggih, duaning kadi punika wacanan Ida Sang Prabu, né mangkin mawasana dahating duka kéné Sri Tanjung. Riantukan ayat kaparikosané Diah Sri Tanjung antuk Ida Anaké Agung, né mangkin mabaos sinambi ngemusang keris. Nawegang pisan titiang Ratu Sang Prabu. Yéning kadi punika wecanan Ratu ring titiang, mawasana kalintang pangkah cumangkah Ratu. Yaning manahang titiang wénten raris palaksanan Ratu kadi mangkin, boya ja laksanan sang maraga ngawora tedung jagat Ratu. Cindeknyané boya ja padéwékan titiang puniki anggan palungguh Ratu. Boya ja nak luh ané jalil, ngaremih somah timpal titiang Ratu. Nawegang pisan titiang Ratu Sang Prabu. Boya ja anaké luh sané demen ngadep raga, ngolah aluh mapikolih jinah titiang. Né mangkin sampunang Ratu ngarsayang déwék titiang. Wénten minakadi pikayunan Ratu, gumanti ngruruh anak sang maraga pawistri. ngunayang anggan Palungguh Aratu Déwagung ngalelana. Nénten ja kirang, makatah pisan sang rumaga istri sané jalir Aratu Déwagung. Sané seneng ngadol raga. Maka pamekas tuah ja aluh anggan Palungguh Aratu. Prasida mikolihang anak luh. Riantukan makatah anak luh sané seneng ngadol padéwékan. Uli aluh ngalih arta. Anak luh ané jalir tuah makacakan. Maliabe rika ring jagaté, ngolah aluh mapikolih arta barana. Ayu anom masih polih. Nayang né mangkin Aratu Déwagung pikayuné, Aratu Sang Maraga Ngenca Jagat. Tuah élah Aratu mikolihang anak luh bajang, anak luh balu, tanta-tanta, tuah élah Aratu Déwagung. Nunas ica Ujung alih nak marabi. Né mangkin banget titiang nunas ring anggan Palungguh Aratu Déwagung. Sampunang ngarsayang padéwékan titiang, sampunang Aratu ngarsayang sang rumaga sané makangkep bulu Aratu Déwagung. Singgih Ratu Purun titiang manguningang. Nglantur né mangkin titiang mahatur-hatur nganggan Palungguh Aratu Déwagung. Mawasana makedeh sarat mangkin gumanti titiang ngatur uningayang. Raga agung mautami. Makadi anggan Palungguh Aratu Déwagung, tuah maraga swabawa agung mautama. Ratu mangga tedung jagat. Nayang né mangkin pikayun-kayunin punika Aratu Déwagung. Wantah anggan Palungguh Aratu, Sang Nata Ratu Agung tedung jagat Sinduraja. Genah wadua masayuban. Wantah ja anggan Palungguh Aratu Sang Prabu, maka genah para panjak-panjak makasami Masayuban iriki ring jagat Aratu Dwagung. Cerik keli kaayomi. Maka swadarmaning sang dados nata ratu puniki Aratu Sang Prabu. Wantah wénten para panjak agung alit patut punika kaayomin. Né buatang Asing-asing sang maraga tedung jagat Aratu Sang Prabu. Ané kasaratang boya kawéntenan tios, mangda prasida raris panjak kalawaning jagat, gemah ripah loh jinawi.